Fel da chi'n gwybod, roedd digwyddiadau Manceinion ar nos Lun yn erchyll a nifer o bobl wedi colli bywydau. Mae hyn wedi cael effaith mawr ar bobl gogledd Cymru. Da ni gyd yn nabod yr ardal a nifer fawr o bobl wedi mynychu nos Lun a wedi mynychu y Manchester Arena dros y blynyddoedd dwytha. Felly mae'n rhywle da ni'n adnabod ac mae'r gollad a da ni'n teimlo bod terfysgaeth wedi dod yn agosach ata ni ar ôl y digwyddiad nos Lun. Da ni yn heddlu gogledd Cymru wedi rhoi cymorth i heddlu Manceinion ers nos Lun. Mae'n swyddogion ni yn rhoi cymorth yn yr ardal a da ni yn ceisio helpu hefo'r ymchwiliadau sydd yn mynd ymlaen ar hyn o bryd. Hefyd yng Ngogledd Cymru, da ni yn diestyn staffio ni, da ni wedi rhoi mwy o swyddogion ar shifts hirach. Da ni yn barod i fod yn ymatebol i unrhyw ddigwyddiad sydd o gynsyrn, a da ni'n gofyn i bobl fod yn wyliadwrus i weld yng Ngogledd Cymru a pan maen nhw'n trefeilio tu allan i'r ardal i fod yn wyliadwrus ac i ffonio ni os osa unrhyw broblem. Da ni hefyd yn adoleuadau yng Ngogledd Cymru dros y bythefnos nesaf lle mae pobl yn ymgynnull. Mi fydda ni'n trafod hefo y trefnwyr i wneud siŵr bod ni'n cael y balans rhwng diogelwch a pobl yn mynd o gwmpas eu bywyd yn saff a gyda'r hyddid maen nhw eisio. Mae'r Prif Weinidog, fel da chi'n gwybod, wedi codi y threat level i'r un ucha a hefyd wedi dod â be maen nhw'n galw yn Operation Tempra mewn grym. Mae Operation Tempra wedi bod yn gynllun tymor hir ac ar gael i ryddhau swyddogion yr heddlu sydd yn arfog o'i gwaith ddydd i ddydd yn amddiffyn adeiladau yn newedig o gwmpas Llundain i ddod yn mwy ymarferol a gweithredol. Felly mae'r fyddin wedi cymryd drosodd y gwaith yna sydd wedi rhyddhau nifer o heddweision i weithio ac i gymorthwyo yn gwaith ni hefo'r ymchwiliad. Felly, be da ni'n gofyn i'r cyhoedd i fod yn wyliadwrus a mae'r heddlu ar gael ac os oes unrhyw achos o bryder i'n galw ni ar 1 dim 1.